Pfui Deifel, was is denn des für a Kracherl? Des schmeckt ja wie a aldi Socke. Des is koa Kracherl, des is a Gebissreiniger. Do hat d'Oma vorher ihre Zähn eigebohrt. Papa, der Schlepper springt net a. Ja, für was brauchst denn du an Schlepper? Ja, weil ich den Heuwagn viere ziehn wollt. Hast an Diesel eigefüllt? Den Heuwagn. Der ganze Bua a Depp. Hä? Ich hab gemeint, heut is Donnerstag. Is ja. Ja, aber am Donnerstag gibt's halbe Bratkartoffel. Des sin ja keine Bratkartoffel. Na, des is a vegetarisch Gmies vom Wok. Aha. Und wenn ich des jetzt net mag? Okay, du musst doch amal was anderes ausprobieren. Oh. Ja, was machst denn jetzt? Mal was anderes ausprobieren. Geh ich halt am Donnerstag zum Dorfwirt statt am Samstag. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.